Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Bula Niusiladi, bula Australia. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua, 8 na kaloko ena bogi ni siga Moniti, mai Viti, mai Australia, na ika26 ni siga ni vula o Julai. Sa voleka tale ni mai cava e dua tale na vula, na vula icukicuki, eda kila na vula vakaviti. Eda marautaka na veisiga Moniti, era dau sureti tiko mai so na noda vulagi, ka yaca tiko ni porokaramu na veiMoniti na Motivational Mondays. Qo era sureti mai kina o ira na noda itokani, o ira na tacida, na ganeda, iTaukei, so beka sa sureta mai ra goneyalewa ni Samoa, marama ni Toga, o ira eda rawa ni da vulica mai kina e levu na ka ena vuku ni nodra bula se na nodra italanoa. Vakauasivi na nodra sasaga kei na nodra vosota ena vuku ni veika era rawata, vakacakacaka, vakavuli, se na taledi cava ga era kilai tini kina. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva ni veitalanoa ena ivolamata ena porokaramu oqo ni Talanoa with Doctor T. Sema sara tiko yani oqo ena yanuyanu o Hawaii ena matanitu o Amerika. Au marautaka ni soli tu na icegu ni bula meda dabe vata ena siga Moniti nikua meda veitalanoa. Oqo e Siga Tabu tiko oqo i Amerika, ia marautaki ni rawa ni da mai dabe vata, da mai veitalanoa, da mai veiwasei ena vuku ni sasaga ni vuvale, na noda dui sasaga yadudua, ena noda bula tiko na gauna dredre da sotava tiko oqo, e? Da sotava tiko e dua na matetaka levu tarai vuravura tiko na COVID-19. Ia, da gole tale tiko ga oqo na veinanumi vei ira na vuvale mai Viti, so vei ira era sa mai vakaleqai na nodra bula. Gole tiko ga oqo na vakanananu vei ira na nodra dui matavuvale. Solega tiko na olooloa na nodra dui vuvale ena vuku ni kena dewa tiko na mate oqo. Ia, gole tale tiko ga na vakanananu vei iratou na timi ni Viti, ni marama, ni turaga era tiko oqo mai Japani. Vo tale ni veiqito tale eso era matataki Viti tiko kina. Sa gole tiko ga na vakanuinui vinaka vei ira kece sara ena vuku ni qito era cakava tiko oqo mai na matanitu levu o Japani. Ia, na siga vinaka nikua, eda sureta tiko mai kina oqo e dua na marama. Sema sara tiko oqo mai Australia, ena matanitu levu se na vanua o Queensland. Na marama oqo keirau a vuli vata mai na University ni Ceva ni Pasifika mai Laucala. Ia, ka ni marau ena noqu raica tiko na nona italanoa ena ivolamata, sa rogoca sara oqo ni sa tiko sara oqo mai Australia. Au kila na tiki ni gauna oqo meda sa na vakabula sara vua. Ni bula vinaka Doctor Lorraine Tulele. Bula vinaka, bula vinaka Doctor Tarisi. Taumada au via taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki kemuni na nomuni veisureti. Ni dolava tu na nomuni vatavata ni veitalanoa oqo me daru mai veitalanoa kina, me rawa tale ga meu mai wasea na yaga ni vuli torocake kei na vakadidike me baleti keda na kawa iTaukei se na indigenous research. Vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua se na bogi nikua, ni sa bula, ni bula na lewe i Viti, keirau tuma kei kemuni ni sema tiko mai ena vatavata oqo, ni sema tiko mai na veiyasai vuravura, ena neirau veitalanoa ena bogi nikua. Ni bula, ni mata vinaka mai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua na ka na noqu marau na nomu vakadonuya na noqu kerekere malumalumu, mo gole mai me daru mai veitalanoa ena noqu ivatavata. Au kila ni na levu sara na ka au na mai wasea nikua, me vaka au sa tukuna taumada, e. Era na levu sara era na marautaka, era na vuli mai kina, ena vuku tiko ga ni sasaga, sasaga vakavuli kei na sasaga vakacakacaka. Ia, ni se bera ni daru tekivu ni daru veitalanoa, rairai daumaka mo vakamacalataki kemuni mada na nomuni matavuvale, na vanua o susu mai kina, na koronivuli beka o a vuli mai kina mai Viti, ka vaka tale ga kina na vanua sa ni cakacaka tiko kina ena gauna oqo. Vinaka, o yau na yacaqu o Loreini Veregu Tumoce Tulele. Au cavutu mai na mataqali o Vuniqori, na yavusa Burenitu, na koro Tavea, mai Lekutu, na mai na yasana vakaturaga o Bua. E dina ni keitou volai tu i Tavea, Lekutu, Bua, ia ratou sa mai vakaitikotiko tu nei ratou na noqu qase ina yanuyanu tarava, ia e vakatokai tiko Galoa, Galoa Lekutu, Bua. Levu na gauna keitou nanuma ga ni keitou kai Galoa, keitou volai dina tu i Galoa. Ia keitou a mai tiko i Galoa, baleta ni ratou sa mai tu kina ratou na neitou qase. Io, baleta ga ni na vatavata qo daru veitalanoataka tiko kina na vakadidike. Au na via vakabula sara tiko ga vei ratou na wekaqu, eratou tiko mai Tavea kei Galoa, me au sa bula re, kemudou na wekaqu mai Galoa, i Tavea, vaka tale ga ina Yaqaga. Au vasu sara tiko ina yanuyanu o Nabukeru mai Yasawa, na yavusa o Ravuka. Sorry, na mataqali o Ravuka, na yavusa o Tamasua. E kilai tani o Nabukeru se na yanuyanu au vasu mai kina, e kilai tani ena Blue Lagoon Caves. Era dau lako tiko kina na saravanua. So ia na vanua au vasu kina. Ia au via vakabula tale ga vei kemudou na noqu vasu, Mutucola Vinarici na vasu, na lequ vasu mai Nabukeru, mai Tamasua, qai na yatu Yasawa balabalavu. Se bera ga ni daru toso yani, au via vakabula tale ga ina koro o Ovea, Bau, Tailevu. O na rai nanuma beka se cava, baleta ni au sema vakadra, sema vakadra tale ga i Ovea, Bau, Tailevu. Au via vakabula vei kemudou na wekaqu, noqu matavuvale, dou tiko mai Ovea, dou bula maleka ena bogi vinaka nikua. O yau, au a susu mai Lautoka, mai Topline. Kilai levu o Topline, veika, so na veika vinaka sara tekivu mai Topline, e baleta ni era tekivu na itikotiko se na settlement o Topline kei Lowline mai Lautoka, o ratou na CSR, Colonial Sugar Refinery Limited. Ya na kabani lako yani Australia. Ratou lai tekivuna na itikotiko se na settlement o Lowline kei Topline. Era lai vakatikori kina o ira na Idia, se ira na indentured labourers. Era lako mai me ra mai cakacakataka na qele se na dovu, me rawa kina me caka na suka, me da rawa ni gunu suka kina o keda i Viti. Ia na gauna sa mai oti kina na indentured labour contract se na agreement na yabaki 1920, sa mai oti yani na, sa ra mai vagalala, sa tekivu me ra sa vagalala o ira na Idia, sa tekivu tale ga me ra sa ra vakatikori na bareki vata tiko ga qo o ira era cakacaka ina mills, ena sugar mills, e. E tautauvata ya mai Lautoka, Rarawai, Labasa. Sa tekivu me ra vakatikori ira na labourers, era na cakacaka na sugar mill kei na nodra dui matavuvale ina bareki. So, o yau a susu mai na dua na bareki ya, na susu mai na Topline, mai Lautoka, tamaqu e labourer, dua vei ira na labourer ina Fiji Sugar Corporation, sa qai mai veisau na yacana, me sa mai Fiji Sugar Corporation. Au susu mai kina, io, keitou lewe va na veitaciqu, kei o yau, na kena qase duadua, ulumatua vei keitou na veitacini. Keitou le tolu na yalewa, dua na tagane. Na marama tinaqu e dau veiqaravi tu ga vei keitou e vale. E rau sega sara ni yacova na vakatagedegede ni vuli vinaka se na high school. Da rawa ni tukuna o rau na noqu itubutubu. E rau vuli koso tu ga, io rau dau tamata cakacaka. Na neitou susugi mai, keitou raica ni keitou na bula ni struggle, se na baleta ni dua ga e cakacaka, dua ga e kauta mai na ilavo ena loma ni vale. Dina ni keitou sega ni rawa ka sara vakailavo, keitou bula na bula dravudravua. Taki veiyaga ena vuqa na gauna na veika, na kakana, se na ilavo. E dua na ka keitou, au rawa ni vakavinavinakataka vua na Kalou na neitou vakavulici me keitou taumada me keitou kila na Kalou. Kei na kena ikarua me keitou veilomani, ka me keitou wasea na veika lalai e dau tu vei keitou vei ira na wekai keitou. Ia na veika rau mai vakavulica vei keitou o rau na neitou itubutubu. Sa mai leqa na noqu itubutubu turaga, sa qai bula tiko ga qo na noqu itubutubu marama. Keitou na veitacini, io, keitou le va. Rau dau vakaitavitaki rau sara na itavi vakalotu, Top Line, kevaka era vakarorogo tiko mai rau mai Top Line, ni bula vinaka. Rau dau vakaitavitaki rau na noqu itubutubu na veika vakalotu, vaka tale kina na veika vakavanua. Na vuli, au a vuli ena Jasper Williams Primary School, sa lai oti au sa qai lako yani mo lai vuli ena Jasper Williams High School. Ia i Lautoka. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na Jasper All Girls, ni vakarorogo tiko mai, ni sema tiko mai ena bogi nikua. Au kila ni sa oti mai na vuli mai Jasper High School, au qai vica vakalailai na veimurimuri kea, sega ni pasi vinaka sara na Form 6. Au sa mani lako mo lai vakaoti vuli Nadi College, na yabaki e dua, Nadi College, mo lai repeat-taka kina na Form 6. Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni na nona ituvatuva, baleta ni oti na repeat, noqu repeat-taka na Form 6, sa qai rawa vei au meu dewa yani ki na University ni Lewa ni Pasifika. Meu lai vuli torocake kina. Ia au via tukuna ga na yakavi nikua ni kevaka e na repeat, kevaka eda repeat mada ga na noda vuli, se da sega ni pasi vinaka, se da fail, e ka marautaki, baleta ena rawa ni da vulica tale so na ka, so na ka da sega beka ni se ciqoma, se da sega beka ni da vakasamataka vakavinaka tu, se vakatitobu na veika eda vulica, ni da mai repeat-taka, e rawarawa sara ga, e totolo sara ga na noda ciqociqo, rawa tale ga na noda transfer-taka se meda taka na skills ya, se na vuli ya. So, io, ya na noqu vuli, me yacova sara meu sa dewa mai ki na University ni Lewa ni Pasifika, meu mai caka foundation ena university, na gauna ya se sega kina na Form 7, na koronivuli, veikoronivuli, yaco wale ga na Form 6, keimami lako tale mai me keimami caka foundation ena University ni Ceva, ni se bera ni o qai tekivu na nomu degree. Ia au vakavinavinakataka tiko ni o yau e dua vei ira e sega beka tu ni na gauna au Form 6 tu kina, au sa focus tu mada ga meu pasi. Gauna au sa repeat Form 6 tu kina, sa focus mada ga meu pasi, sega ni vakasamataka tu tale tu o yau na ka taudaku ni pasi. Au mani sega tu kina ni apply-taka tu na noqu scholarship. Se au sa biuta tu ga na university as first choice, sega tu niu apply-taka na scholarship. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou na nona, na veigaunisala e muria mai, me mai dua tiko na noqu momo, koya sa leqa, sa mate. O Momo Meli, Momo Meli mai, kevaka dou vakarorogo tiko mai na luvei Momo Meli Tauvoli, kemudou na Tauvoli family, vinaka vakalevu. Baleta ni na noqu momo sara ga qo, Momo Meli Tauvoli, koya e dua na gauna koya e senior officer, education senior officer ni mai Nasasa vaka-Ra. Qai mai Manassas vaka-Ra sa qai lako o koya me lai cakacaka i Suva. Sa qai o koya sara ga sa qai vakavuna se veivosakitaka na noqu scholarship, na government scholarship, meu rawa kina meu lai tekivu ena University ni Ceva ni Pasifika. Ia au raica ga kina na liga ni Kalou baleta niu sega ni apply-taka na scholarship. Io, na Kalou qai orchestrate-taka me mai vaya, me mai vaya, me veitaratara ga na marama tinaqu, baleta ya na tavalena, me rawa ni mai dua na noqu scholarship. Ni matanitu, rawa tale ga kina meu lako yani kina, meu lai vuli, Tarisi, me vaka o kila tiko, tou qai lai vuli vata ena University ni Ceva ni Pasifika. Vinaka. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Marautaki ni tiko na sema vakaveiwekani, e? Ka vakarawarawataka eso na ka e dredre. Da lai tale ga kina mo vakavinavinakataka na isema ni veiwekani kei na liga ni Kalou ena nomu bula, me dolava kina eso na matanikatuba ko e rairai beka e a tasogo tu, e? Qo sa qai tadola. Raica qo na kena tadola ga na dua ya, levu tale na ka e tatadolodolo mai muri, e? Totoka, totoka vakalevu. Ia na nomu vuli tiko mai USP, na lesoni cava beka o a vulica tiko me tiki tiko ni nomu degree program? Vinaka. Na scholarship e soli mai ya, it was a government scholarship, e? E qai lako mai na scholarship, sa digia, sa biuta tale ga mo scholarship se na cava mo na vulica, e? Baleta na gauna ya, au raica e rai yawa na matanitu, e? Na gauna ya sa tiko ga na vanua ratou nanuma me tiki na gap, me ra lai vuli na gone ko era apply-taka mai na scholarship, me ra lai vulica na veivuli ko e tiko kina na gap ena matanitu, e, matanitu o Viti. Ia vakavinavinaka na Kalou ni ya, na scholarship e soli mai vei au, meu lako meu lai vulica na history politics. So dua na vuli vinaka, au vulica kina na history politics, vulica kina na iwalewale ni politiki, au a major na history politics, au minor na communication, se na, ia na communication, e? Sa qai au mai vulica ya na loma ni bai ni tolu na yabaki, tolu na yabaki ni sa oti na foundation na matai ni yabaki, tolu na yabaki na noqu mai vulica na, io, meu mai cakava na degree, me yacova sara niu graduate, se meu sa lai tauri ivola yani na 1991. Sa dina. Kena ibalebale ni oti ga na nomu, sa qai nomudou gole yani Australia, na cava qai vakauqeti kemuni, Doctor Tulele, mo, mai na nomu degree, o na qai cakava na nomu masters. O ni a cakava tale ga mai Viti, se o ni a qai cakava i Australia? Okay, vinaka. Na gauna sa mai oti kina na noqu degree, au a cakacaka mai Viti. Io, e vaka e sega ni au a nanuma meu sa na tiko ga na politics side. Au kila ni gauna sa oti kina na noqu vuli mai na University ni Ceva ni Pasifika, e ratou veitaratara sara mai o ratou na Ministry of Foreign Affairs, meu sa lai tekivu vei ratou na Foreign Affairs, baleta me lai apply-taki kina na knowledge kei na skills au vulica mai na University ni Ceva. Io, qai sega gona ni vaka kina, baleta na marama tinaqu, o yau qase ni dua na neitou matavuvale. Marama tinaqu, o koya sa sega tale ni qai taleitaka meu lako tale i Suva. Baleta sa vuli dede, sa tu mai Suva, sa vinakata ga o koya meu cakacaka ga na SS vaka-Ra. Au sa mani vakasuka, so na opportunity, sa na offer ratou solia mai na Foreign Affairs, the Department of Foreign Affairs. Ratou sa mani tukuna kina o ratou na Ministry of Education, kevaka sa dua na opportunity meu lako meu lai lecturer vei ratou na FIT Ba campus. So na gauna ya se Fiji Institute of Technology kina, se bera ni FNU. Io, ena Ba campus. Kevaka au rawa ni taura na cakacaka ya meu lai veitavulici ena business communication. But kei dua tale na lesoni eratou solia vei au, but ni rau qo rau core units ina vei ira na trade, but kei ira na certificate and diploma in business. So rau na core units, o business communication vata kei business management. Io, sa qai leqa baleta ni o yau caka history politics mai na University ni Ceva. Io, na business communication e rawa niu vakatavulica baleta niu a minor na communication. Io, sa qai bolebole tale ga kina na yaloqu meu sa na further studies baleta niu sa na vakarau veitori qo na management. Au sa meu cakava tale so na postgrad certificate and diploma ina management, baleta meu rawa ni rawa kina vei au meu veivakatavulici ena lesoni ya na management. So sa mai caka ya, rawa vinaka, veivakatavulici tiko e FIT Ba me rauta e va na yabaki. Sa qai lesi mai Ba ki na Samabula campus, meu mai tolu tale na yabaki kea na Samabula campus na veivakatavulici vei ira na gonevuli era cakava, era tara tiko se era, io, era cakava tiko na program ni business studies. Sa oti na tolu na yabaki tale i Suva, au sa dewa sara yani vua na Housing Authority. Ia na Housing Authority sa tekivu me sa talavi kea na noqu management knowledge se na skills, e. Me sa meu lako me sa lai nodratou personnel training officer. So vaka tu na HR officer, human resources officer. So sa lai tekivu sara ga mai na Housing Authority me rauta beka e tolu tale na yabaki, mai na se tolu veimama na yabaki mai na Housing Authority, dewa tale mai na FIT. Ia qo sa sega ni mai qasenivuli, au sa mai cakacaka vei ratou na HR, na Human Resources Management. Au mai nodratou Human Resources Officer mai na FIT, tolu tale na yabaki na FIT, oti au dewa sara yani ki na University ni Ceva ni Pasifika. Meu lai Senior HR Officer tale, USP, oti na Senior HR Officer, HR Manager vakalailai, ni se bera ni keitou gole, me keitou sa gole mai Australia. Sa totoka dina. Totoka na nomu wasea tiko mai ya na nomu toso, e, da qai raica na nomu lutu mada ga mai na nomu veitarogi ya, e, mai Jasper, rairai sa na vaka me mo yalolailai tu. Se cava mada lako tu na nomu vakasama na gauna lutu kina nomu vuli ya vakalailai, mai Lautoka, Doctor Tulele. Sa, Doctor Tarisi, na gauna sa mai lutu kina na noqu veitarogi na Form 6 mai Jasper. E yalolailai, dina ni yalolailai, au sa, e au mada ga vakai au, au sa, vaka au sa bese tu na vuli, sa yalolailaitaka tu na niu sa mai fail. O noqu itubutubu turaga, baleta ni keitou lewe va, e. Qai o koya ga duadua ga e cakacaka tiko, e cakacakataka tiko mai na ilavo. Dua na ka na nona cudru, baleta na veimurimuri, sega ni lai rawa vinaka kina na Form 6. Ko na noqu itubutubu turaga meu sa tiko ga i vale, me sa vavulici au na marama tinaqu na savasava, na vasaqa, na sasamaki, me sa yaco sara ga i kea, e. Io, vakavinavinaka vua na Kalou ni na marama tinaqu, o koya e dua na marama dau rai yawa. O koya e dina ni cudru e vosa tu vaya na marama tamaqu. Na gauna au sa mai fail kina noqu Form 6, o koya e dua na ka na nona veivakabauti vei au. Taumada, e, me vakabauti au ni na rawa, ni na rawa ni dabeca tale meu rawata na noqu vuli. Ia na marama tinaqu. Io, ia au sa lose hope. Sa sega tale ni qai sa, baleta ni sa cudru mai na turaga tamaqu. Au sa mani tukuna, okay, au sa tiko ga i vale, meu sa sasamaki, meu savasava, io. Ia, marama tinaqu e tukuna, io. E nona veivakabauti, au rawa ni tukuna, kei na nona vakabauta na Kalou, me rawa tale, me encourage taki, encourage taka tiko na tamaqu, e, na turaga tamaqu, se me vakauqeta tiko na turaga tamaqu, o koya me vuli tale, o koya rawa ni pasi. Kevaka sega ni vuli tale i Jasper, lai vuli tale dua na koronivuli. Sa qai vakavuna kina meu lai vuli Nadi College. Au lai tu vua na dua noqu nei, tu mai Narewa, e, Aisa, nei Arieta, kevaka dou vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua, au vakabula tu yani, bula re, bula re. Au vakavinavinaka vei ratou ni ratou lai talatala tu i Narewa. Na gauna ya, au mani lai tu vei ratou, meu rawa ni vuli Nadi College. Baleta meu rawa ni saga tale meu dabeca na noqu veitarogi. Dua na bula dredre, ia vakavinavinaka vua na Kalou na second chance. Vinaka. Sa ka dina sara, e? Ka ni vuqa vei ira vakarorogo tiko mai qo, vei ira mada ga na itubutubu, e dua na ka era na vuli kina ena veika yaco vei na marama tinamuni, e? Ena nona tiko vei koya na yalo ni vakabauta. Nona vakabauti kemuni ni o ni gulumatua ni dua na matavuvale, au sa dua na yasana eda na kila na cava na vuna e cudru kina na turaga tamamuni, ni tiko na nona vakanuinui mo a rawata nomu veitarogi, ia nomu lutu ya, e tiko ga na nona dei toka na yalo i marama tinamuni ni kila ni soli tale vei kemuni dua tale na matanikatuba me tadola, ena levu tale na ka o na mai rawata, e. Nomu talanoataka tiko mai ya na nomu toso kei na veika ni nomu veika ni vuli kei na cakacaka, sa veivakauqeti dina. Ke balebale vei ira na gone era se vakarorogo tiko mai nikua, e, kevaka o lutu nomu veitarogi, kakua ni yalolailai. E, kakua ni yalolailai. Dua na ka da vulica na veitalanoa nikua, o keda tale ga na itubutubu, meda vakarogoci ira na gone, so na ka dredre era na sotava, e, so na gauna era lai yaco mera lai tao, ia sega ni ra lai tao tu vakadua, e, soli tale vei ira na dua tale na opportunity se chance, raica na ka sa yaco qo. E, levu na ka e solia tale vei Doctor Lorraine, dua tale na yalo. E, na yalo ni gu, na yalo ni nomu saga mo rawata na nomu vuli. Totoka, totoka vakaoti. Isa, kena kila na vakarorogo tiko mai qo na marama tinamuni, au kila ni na marautaka o koya na veitalanoa oqo kei iratou tale ga na wekamuni mai na Rewa ena nodra veitokoni. Vakauasivi na tu vakararavi, vuqa vei keda e sega ni ka rawarawa na tu vakararavi, ia da vakavinavinaka, e, vei ira na noda dui matavuvale era dau veivuke, era dau veitokoni vei ira na gone ra lako tu mai na koro, sa ra gole tale mai na dua tale na vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara Doctor Lorraine na nomu wasea mai na tikina ya. Ia qo me daru sa na dewa yani ki na matanitu levu Australia. Na cava sa qai vakauqeti kemuni ena vuku ni nomuni ulutaga ni vuli daru veitalanoataka tiko qo, mo ni gole i Australia ka laki tomani na nomuni vuli ena masters, me lai yacova sara beka na nomu PhD. Daru tekivu mada ga na masters. Rawa ni o ni talanoataka mada. Vinaka, vinaka Doctor Tarisi. Na gauna au se, daru na via lesu tale ga vakalailai i muri, na gauna au se cakacaka tu kina ena FIT, Fiji Institute of Technology, ena Human Resources Management Department, Human Resources Department, vata kei na University ni Ceva ni Pasifika, ena department tale ga na Human Resources. Dau levu na ka au dau raica ni yaco. Baleta na Human Resources, o koya department e vaka dau tukituki tu o koya gata ruarua. O koya, baleta ni o koya e vukei ira na employers, e dodonu tale ga me vukei ira na employees, e. So na gauna o koya e duri na yasa ni employer, ia o koya me veivuke tale ga vei ira na employees, e. Se ira na tamata cakacaka. Dau dua na ka dau lauti au vakalevu na gauna dau cakacaka tiko kina na Human Resources Department, na nodra vakatutu ni ra dau, era kauta mai o ira na tamata cakacaka. Mera mai vakatutu, na levu ni vakatutu era kauta mai. Io, levu na gauna e dau vaka me vesu na ligai keitou se baleta keitou se dau cakava dua na ka, vesu in the terms of your hands are tied, baleta ni sa tu na kena policy, sa tu na strategy, sa tu na act, Industrial Relations Act me vakamuri, sa tu na processes and procedures, e, me na vakamuri me rawa ni lai qaravi kina na itavi ya. Io, levu na gauna ni dau yaco tiko ya, dau levu na noqu vakatataro. Ia, vakai au, e sega ni yaco tu ga i ke. Vaka me sa dau buebue tiko na yaloqu. Sega ni vaka tu ga qo. Ni baleta ni, io, ni keitou dodonu me keitou vukea na tamata cakacaka, keitou duri tale ga na yasana, yasadratou na management, e, se na employee, ya na human resources. Sa qai tekivu tiko na noqu dau vakatataro se na cava e vaka tiko kina qo, tekivu mo dau vakasamataka me dau vakawilika levu na ka, na neitou strategies, na policies, na manual. Au dau vakasamataka vata tiko, dau levu noqu taro, cava lai vaka kina ya, cava lai vaka kina qo. Sa qai vaka tiko mai ya na noqu, na gauna au cakacaka tiko kina i Viti, e, na human resources department. Sa qai yaco na, sa qai dau nanuma tu ga, sa dau qai nanuma tu ga o yau meu na lai vuli tale. Kevaka o vinakata me na veivuke se mo vinaka na yasana qo to be effective, kena vosa vavalagi to be effective, to be effective, o yau na yaga mo lai vuli tale ena vuli qo na human resources management. Io, na gauna ya mai na University ni Ceva ni Pasifika e se bera tu ni, sega tu ni offer-taki na program na Masters in Human Resources Management. Au sa mani saga tiko meu sa tekivu volavola. Meu sa volavola application mai Australia, na vei university Australia. Au sa tekivu volavola mo kere scholarship. Baleta ni sa vinakata tiko me na dua na gauna meu na lako i Australia, meu lai vuli na vuli torocake, meu rawa ni, ena tabana qo na Human Resources Management. Sa mai ni yaco sara meu sa lako mai na offer, sa dua mai na offer mai vei ratou na Griffith University. Sa lako tale ga mai na kena scholarship, lako vata mai na kena scholarship, me keitou sa lako yani Australia. Ia, na gauna sa mai vuli kina ina Griffith University, e dua na ka au mai raica na yaga ni da vuli, ni da tara mai na cakacaka. Baleta ni da sa mai vuli, e totolo na noda tobotobo, e totolo na noda kila na ka e vakavulici tiko, baleta ni da sa tara mai na cakacaka na field ya, na area ya. E rawa tale ga vei au ni levu na gauna, i gauna sa mai cakava kina noqu masters with research, meu vakataroga. Baleta ni sa lako tiko mai vei au na dautaro, meu taroga, na cava e vakakina qo, cava e sega ni vakakina qo, baleta o yau kila tiko, e keimami dau cakava vaqo mai Viti, qo na procedure, qo na practices, cava lai, sa qai tekivu meu vulica na veika kece me baleta na human resources management, sorry, vata kei na strategies, na policies, se na procedures, na functions of human resources, na dewa sara yani kei na industrial relations. Sa qai mai vulica vavinaka i Australia, kei na lawa e ologa tu na veika kece qo. Io, so, ni sa oti mai na noqu, au vakasamataka tiko na noqu vuli na Griffith University, e dodonu ga me dua na yabaki, Doctor Tarisi. Na noqu scholarship e dua ga na yabaki. It was a coursework scholarship, e? Me lako ga, lai cakava nomu coursework scholarship, masters, lesu tale mai. E vakoti au mai Australia na Fijian Affairs. Gauna ya se tiko kina Fijian Affairs, dau soli scholarship, soli mai, soli kina vei au e dua na 1 year scholarship, mo lako mai, mo mai cakava na noqu coursework, masters with coursework in human resources management. Sa lako tiko na vuli, sa lai voleka na ni oti na vuli, na yabaki dua, sa ratou kerei au o ratou na lecturers, ratou raica ni na noqu maka e vinaka sara, vinaka sara na noqu maka, e. So, ratou sa mani kerei au kevaka au rawa ni, kevaka au vinakata me toso tale me ono na vula, meu rawa ni cakava kina na vakadidike se na research component, e? Na ono na vula. Io, au vakavinavinaka va na nodratou, va na university qo na Griffith University, ni na nodratou dau yadrava na veigonevuli era maka vinaka, mera rawa ni ratou lai offer-taka kina so na ka vaqo. O koya vei Griffith University, ratou sa mani kerei au, au mani tukuna, raica, o yau scholarship ni Fijian Affairs, o yau meu lesu tale, meu lai taroga vei ratou, kevaka ratou sa vakadonuya, sa na qai tomani na ono na vula. Ia au vakavinavinaka vua na, vei ratou na Fijian Affairs na gauna ya, o ratou na executive ni ratou vakaio vua na noqu kerekere, kei na kerekere nei Griffith University, me rawa tale ga kina me tosogi na noqu vuli, dua tale na 6 months, extension of 6 months, me rawa ni cakava kina na vakadidike kei na, io, kei na mini thesis ni masters with research, me yacova sara niu lai graduate se tauri ivola na yabaki 2010. Io, io, au via tomana ga i ke na gauna au sa taura kina noqu masters with research. graduate, na masters with research. Sa dodonu meu sa oti ya, sa tukuna o ratou na FAB, io, me sa oti ya, meu sa lesu tale, meu sa lesu tale i Viti. Ia na gauna vata sara ga ya, o ratou sa kerea mai kevaka au rawa ni lako tale yani Griffith University, o ratou na head of department ni neitou field. Ia, me ratou lai tukuna kina vei au kevaka au via caka PhD, sa tu qo na Australian Government grant. Au na rawa ni vakayagataka na noqu cakava na PhD, mo kua ni sauma kina e dua na ilavo. It's a grant. Ia, ratou sa solia tu me baleta kevaka au vinakata meu cakava na PhD. Sa qai mai dua na levu vakasama tu vakabalavu ni sa dodonu meu lesu i Viti, me vaka meu lai cakacakataka na 1 year, se meu lai sauma lesu tale na 1 year service, se 1.5 year service. Ia sa soli tale mai vei au e dua na offer mai vei ratou na matanitu Australia, caka PhD. Au sa mani veitalanoa vata kei ratou na Fijian Affairs executive na gauna ya, o ratou sa mani kerei au kina meu sa qai sausaumi, meu sa tekivu ga noqu sausaumi, keu sa sega ni rawa ni lako yani, sa tekivu ga meu sa noqu sausaumi me baleta na ilavo na noqu scholarship, se na ilavo ratou vakayagataka vua na noqu scholarship, na noqu a yaco mai Australia. Sa qai mai vakatoka ya na neitou relationship kei na FAB, meu sa tekivu meu sa sausaumi lesu vei ratou na ilavo eratou vakayagataka na noqu vuli, na noqu 1.5 years of masters with research. Vinaka. Sa totoka dina, e? Da raica na nodratou veivakabauti, e, na FAB, vaka tale ga kina na ka o cakava ena nomu veitaratara vei ratou, vakaraitaka vei ratou na nomu gagadre, dua na ka na talei ni ratou vakadonuya na nomu kerekere, ka mai maucokona tu yani na veika dau veiwasekitaka mo sauma lesu, ia mo sa na taura na grant sa ratou solia mai na Griffith University. Dua na ka veivakalougatataki levu ya. E, ni o sega ni tadra na kena soli mai vei kemuni na grant ya. Dua ga na ka au rawa ni raica i kea, e sa vakavatukana beka ga na nomu vuli vakaukauwa kei na macala ni nomu veitarogi, se vakacava? Ia, dina sara ga, Doctor Tarisi, au vuli levu mai na vuli na imatai ni degree, cakava mai na University ni Ceva ni Pasifika, e. Baleta beka ni sega ni dua beka e tu me advice taki keda. Au kila tiko na gauna tekivu kina na University ni Ceva ni Pasifika, keda duitaka keda. E so na gauna da vakawelewele sara tu ga, da qai vo ga e dua na macawa me vakarau tekivu na veitarogi, sa da qai vuli lesoni tu. Me rawa ga me da pasi. Na noda vakanananu se na noda perspective na gauna, o yau mada ga, vakai au, na noqu perspective na gauna ya meu pasi ga. Veitalia na C grade, sa donu tu ya, meu pasi ga. E sega sara ni da cakacakataka sara vakaukauwa, me da vuli vakaukauwa, se da vakanananutaka tu beka na gauna ya, au na via lai caka masters na dua na gauna, au na via lai caka PhD na dua na gauna, dodonu meu sa qarauna sara tiko ga na noqu grade kei na noqu vuli. Baleta ni dua na gauna au na via lai vuli torocake. Vaka ni sega ni au, au mada ga vakai au, e sega ni dua na advice me soli tu me baleta na tikina ya. So na noqu degree e levu ga na grade e C. E so beka ga e B, so qai vica ga e A, e sega sara tu ni vinaka. Na qai gauna au sa lako kina, sa soli tale kina vei au na opportunity meu lai cakava na masters. Au sa tukuna e yaloqu, au sa na cakacaka vakaukauwa, na ka au sega ni dau cakava e liu, au na cakava qo. Baleta ena dua na gauna, kevaka au na via lai vuli mo lai caka PhD, qo sara ga ena qai laveti au cake. Vinaka. Sa totoka. Ni sa raica, veivakauqeti sara ga, e? Vei keda, kila ni levu era vakarorogo tiko mai qo, so beka ra toavuli vata mai USP, ni bula, ni bula vinaka. Dua tale ga toa me veitalanoa tale ga noqu ivatavata. Veitalanoataki sara ga na ulutaga qo ni si, e? So na gauna sa ratou tukuna ga sa dau cavuti tu beka na half moon. Ratou tukuna. Tou sa half moon mada ga yani me tou rawata yani na pasi, e? Da qai mai raica ni dua na vosa qo, na vosa vakaperitania na grade point average, e, na GPA. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, so vei kemuni era na vataroga tiko beka, cava beka qo? Na ka sa vakamacalataka tiko o Doctor Loraini, e? Ia, ni o lai yacova yani na masters, mo lai yacova na PhD, e sa na kau mai kina na levu ni nomu grades. Kevaka iko B grade, ena 3.0 GPA. Kevaka o qai sivita ya me lai 4.0, e sa na rawarawa sara na nomu lai yacova yani na PhD. Sa vaka sa lai dredre na nomu lako cake, balebale me sa na lailai na half moon, me sa na levu beka yani na B vata kei na A, e? Ia, se vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea mai na ulutaga ya qo. Tabu ni na yaga sara vakalevu. Vei levu era vakarorogo tiko qo, levu sara ra veidredrevaki tiko. Kerekere me kua ni vo ga e dua na macawa na veitarogi, da sa qai ia na all night, se cava na yacana, me ra yadra tu na bogi taucoko, e. Me levu na vuli lesoni, me vinaka tiko na noda maka, totoka, totoka vakaoti. Isa. Ia na nomu sa qai digitaka mo sa taura na offer sa ratou solia mai na Griffith University me baleta na nomu PhD. Rawa ni o talanoataka mada na ulutaga cava beka o qai digitaka me nomu ulutaga ni nomu PhD research. Vinaka. Na gauna sa tekivu kina noqu PhD, dua mada ga na gauna, tauri au tu mada ga dua na gauna meu vakasamataka se na topic cava, e? Na research topic cava meu na taura. Au kila na noqu masters with research, noqu mini thesis, au a raica kina na, au a vakadidike vei ratou na telecommunication mai Viti, e. Na vakadidike au cakava me baleta na deregulation. Na gauna ya tekivu sara ga na deregulation mai Viti na telecommunication industry. Au qai, noqu vakadidike na mini thesis va na masters with research, the impact of deregulation on the telecom communication workers, e? So, au a qai lesu tale yani i Viti meu lai cakava na vakadidike ya. Ia ni sa mai caka PhD, au sa nanuma, au sa na cakava mada ga e dua na ka ena rawa ni biuta tu vata kei ratou na taukei ni qele, se ratou na Aboriginal and Torres Strait Islanders i ke, kevaka au mani tu meu lesu tale i Viti. Io, niu kila ni levu na, ni sa levu na vuli, levu na vuli, se levu na vakadidike e caka me baleti ratou. O ratou na Aboriginal and Torres Strait Islanders. Sa mani qai, gauna sa tekivu kina na noqu PhD study, sa tekivu na noqu vawilika na literature. Tekivu meu dreta mai qo, dreta mai qo, meu vawilika baleta meu raica na gap. Meu lako tale ga kea na critical thinking, e? Me da sega ni da vawilika tu ga me da summarize, ia da vataroga tiko se cava levu kina qo, critical thinking, e? Ena lako mai ni da cakava tiko na noda literature review. Vaka na gauna au mai cakava tiko na literature review, au qai raica na gap, e tiko na gap ni ena employment side, e? E dau levu na gauna o ratou na Aboriginal and Torres Strait Islanders, e dau levu na gauna e vakayagataki tu ga kina na deficit model. Na deficit model e a baleta ni o ratou sega ni vuli vinaka, o ratou, baleta ni ratou tamata loaloa, se tamata ratou sega tu beka ni vakarautaki ratou vinaka, lack of skills, lack of this, education, e, ka kece ya. E levu ga na vakadidike e vaka mai ya, e, using the deficit model. Au sa qai nanuma o yau, okay, o ratou taukei ni qele, o yau tale ga taukei ni qele mai na dua na vanua. Ena rairai ca vei au kevaka me dua e lako mai me mai cakava tiko ga na deficit model. Me vinaka vei au meu cakava e dua na ka me na vukei iratou, looking at it from the other perspective, e? Au sa qai mani na noqu research topic sa qai na noqu, so, Au sa qai, meu vakadikeva na employer, o ratou na on the other side, not the indigenous employees, but o ratou na employer, o ratou na boso ni cakacaka, e. Au sa qai noqu vakadidike vua na PhD na employer attitude, employer attitude, or the impact of employer attitude on indigenous employee skill acquisition and employment experience, e. So, na ka au via vakadikeva ina PhD study ya, baleta na e tiko beka na, e tiko li na demand me ra rawa ni vukei kina, me ra rawa ni vakacakacakataki o ira na taukei ni qele, o ratou na Aboriginal and Torres Strait Islanders. Se it's just a tokenism, it's tokenism. Me caka ga baleta me na reputation ni kabani. Me rairai vinaka na matanitu. E caka ga me laurai ni sa dua na ka sa caka tiko. Ia, it's really not effective. Au sa qai vakadikeva na nodratou na employer. So interview taki iratou, au cakava na mixed methodology. So cakava na qualitative, au interview taki iratou na employers, interview taki tale ga o ira na employees, o ratou na taukei ni qele. Vaka tale ga kina na quantitative, na survey, au biuta na survey, so it was a mixed methodology, e? So, ia na rua na sector au qai raica, au qai vakadikeva, baleta ni levu era na taukei ni qele i Australia, e levu vei ira cakacaka na mine. Na mine, e? Ia na mining industry. So, sa qai noqu vakanananu meu na tara na mining sector, meu na vakadikeva kina se cava era lai lelevu kina o ira na taukei ni qele era cakacaka i kea, why is that being effective compared to na sector ko e there's less, e lailai, e lailai na taukei ni qele, se o ratou na Aboriginal and Torres Strait Islanders, se o ratou vakacakacakataki kina. So na karua ni sector au taura na banking sector, so the finance and banking sector. So rua na sector lelevu i Australia, rua na mining and the banking sectors. So na mining industry, so na mining sector, e rua na mine lelevu au vakadikeva, e. Dua o ratou na Rio Tinto, keda na kilai Rio Tinto, o kabani na Rio Tinto, kabani rogo levu, kabani kilai levu na vuravura ni mining. Kena ikarua, o ratou na BHP, BHP, e. Ia na gauna ya, tou sa me wase sara ga, me tawase rua, BHP me sa lai South 32, e. South 32 dua na mining company mai South Africa. O ratou va mines tale ga i Australia qo, e. So rua na mine lelevu ya, dua na mine ni manganese. So na manganese, o ratou na South 32, kei na kena ikarua ni mine, o ratou na Pilbara iron ore mine. So au sa qai lako vei ratou na mines ruarua qo, meu lai vakadikeva kina na employment, e, na employment strategy, na policies, na procedures, na nodratou functions kece, recruitment mai A to Z, na kedra, na nodra recruit taki mai o ratou na taukei ni qele, na training cava mai soli vei ira, is there any retention strategies e yaco tu? So if they leave, what happens? So kece kece qo sa qai vakadikeva mai qo vei rau na mines, rau na mine ruarua qo, vaka tale kina vei rau na bank. Rau na bank, rau rua tale ga na bank, o ANZ, so Australia New Zealand Bank, vata kei na Bank of Bendigo, o Bendigo Bank. Au vakadikeva tale ga na nodratou employment strategies, na nodratou recruitment, na nodratou human resources functions. Koya ko lai mixed methodology kina baleta ni levu na ka e yaco. So sega ga ni interview, lako na survey, laurai nodratou manuals, observation, e yaco kece tiko na gauna ni vakadidike. Yaco mada ga dua na gauna o yau, na gauna au tu mai kina na mine, au mai Groote Eylandt qo, mai na north of Australia. Groote Eylandt e tiko vei ratou na, o ratou na tu na taukei ni qele, na mine ni manganese. Lai yaco mai dua na gauna, na gauna au vakadidike tiko kina vei ratou, toro me keimami lako yani ina, lako yani ina, like a bush, e? Vaka na nodra bushland. Era tukuna, it was a program, na program, it was a cultural interaction program. Koya mera lako mai kina o ira na boso lelevu, o ira na boso ni mines, mera lai keba tu vata kei ira na taukei ni qele, era na cakacaka, Aboriginal and Torres Strait Islander workers. Mera lai keba for about 3 to 4 days out in the bush, in the middle of nowhere. Mera rawa ni lai raica kina na nodra bula, na nodra vasasaqa, na nodra lako yani veikau, mera lai vaqara na kedra, o ira na taukei ni qele. So I was part of that. I was privileged. Au vakavinavinaka vei ratou na executives ni ratou include-taki au meu lai part of that program, meu raica. So there was a lot of observation. Ni da raica na ka e caka tu mai na bush, mera cakava sara ga o ira na workers, o ira na Aboriginal workers. Na veivakani, na lai vasasataki manumanu, keimami, au kana kangaroo, au kana cava kece ga mai cake ya, na tale qo na, it's not escaping my mind right now. Lai yaco mada ga na kena dau kila tu ni da lako yani na da lai kau kai koso, e? Io. Da lai kau kai koso ni ratou lako yani ni muri ratou tu ga ratou na marama, e? Ratou na marama Aboriginal women workers. Ni ratou lako yani me ratou lai kau kai koso. E kau ga mai na kai koso, e vali tu ga mai kea na liga duka tu ga me sa na kana sara. E vaya na nodra itovo ni sa na iwalewale ni ka ni caka kakana era cakava. Io, o yau, like, when you with the Romans, you do what the, you know, when you in Rome, sorry, you do what the Romans do, e? So, sa tiko mai kea, o yau tale ga meu na liga vata ga ko e cara soso, me kau kai koso mai na liga vata ga e toro na kai koso i loma sara. E vaka tale ga kina ni me lako yani, ni keimami lai vaqara tale so na veimataqali kakana, e. Io, vuli levu, vuli levu au vulica vei ratou. Noqu lesu mai au qai mai vola va na noqu thesis, e. Au vola va na noqu thesis, na vei experiences, na vuli au lai vulica ni tiko vata kei ira na taukei ni qele mai na mines, e, na mines kece ya vata kei na banks, e. Io, vinaka. Io, sa totoka dina, e. Au kila vei ira na vakarogo tiko mai da qai raici kina oqo na titobu, e, ni ka e dau umani ena noda vakadidike. Taleitaki ni o gole sara ga vata kei iratou na taukei ni vanua, lako sara ga na canu kai koso, lako sara ga na lai tu e veikau, au kila na lako tale beka ga na vakasasa, na tatavu. Kena ibalebale na gauna o qai lai volavola tiko kina, you are part of the process. Ena laurai sara ga kina that lived experience, e? Au kila o ira tale ga na taukei ni vanua era na marautaka, e, se dua na marama ni Viti qo sa mai tu vata kei keimami, era na taleitaka tale ga mera na solia na itukutuku vei kemuni kevaka o ni sa lai vakatataro, e, mo lai veivakatarogi vei ira. Isa, totoka vakaoti. Ia, ena nomu sa mai cakava na nomu PhD research qo, sa mai tomana tiko na nomu cakacaka ena vukudra na itaukei ni vanua. Na cava na kena veivuke na nomu vakadidike ki na nomu cakacaka tiko qo ena Central Queensland University? Rawa ni vakamacala mada kina. Vinaka, vinaka Doctor Tarisi. Dua na veivuke levu sara ga niu lai, levu na ka au lai vulica, na walewale ni caka kakana, me vaka au a vakamacalataka tiko ya dua na example, e. E vukei au sara ga meu vakasamataka lesu tale na noqu tosotoso, e, na veika au lai raica, au lai vulica vei ira taukei ni vanua. Gauna au sa mai yaco meu sa mai oti na caka PhD, sa mai, meu sa tekivu na cakacaka i CQU, Central Queensland University, o koya e regional university. Ia levu tale ga vei ira na tiko na Central University, e levu vei ira era taukei ni qele, na vei regional university, dau levu era taukei ni vanua se ra na Aboriginal and Torres Strait Islanders, e. So, au vakavinavinaka niu mai tiko ina, niu mai tekivu noqu cakacaka i CQU, au mai rawa kina meu mai veivuke ena tabana oqo, na tabana ni vakadidike vei iratou sara ga na taukei ni vanua, se ratou na taukei ni qele, ratou na Aboriginal and Torres Strait Islanders. So na noqu cakacaka e vica tiko na fold. E matai, as an academic, o yau meu vakatavulica na research methods, e. Vakatavulica na research methods vei ira na gone taukei ni qele mai CQU. So oqo au tukuna tiko i ke o ira era caka research high degree. So ira ko era caka masters with research, o ira caka graduate certificate in research, vata kei ira era caka PhD. So anything to do with research, o ira mai era umani tu dua na, vaka na se ra lewena. That's the right word. Era lewena tiko na academy, e? Na academy qo na yacana na First Nations Research High Degree Academy at CQU, e? So na gauna sa mai tekivu kina noqu cakacaka i CQU, e dau vakanananutaki tiko me caka dua na academy. So na matai sara ga ni noqu project, gauna se qai mai tekivu kina, meu sa lalawataka, meu vola na proposal, meu monataka tale ga na academy ko sa raici tiko nikua. Au sa qai mai, io, au sega ni Aboriginal se Torres Strait Islander, io, au taukei ni vanua mai na dua tale na vanua, e? Indigenous of another land. Io, na veivakabauti e tu i CQU ni vei au ni na rawa ni come out with a proposal me ratou rawa ni vakayagataka kina na CQU, Central Queensland University, me rawa ni ra mai vukei kina se to build up or develop na research capability nodra na ni Aboriginal and Torres Strait Islander students. So, e a dua vei ratou na project lelevu gauna sa mai tekivu kina au mai tauyavutaka academy ko sa raici tu nikua. Dua tale na project, ratou solia vei au na meu cakava na employment strategy. So this was, it's now called the First Nations Employment Strategy. So, e vakatabakidua tale ga vei ratou na Aboriginal and Torres Strait Islanders, but it's their employment strategy. So, na nodra curu mai, na nodra train taki, na nodra vakacakacakataki na vei areas in CQU. Ia ni se bera niu vola, meu vola na strategy, au a saga mada meu cakava so na vakadidike. So I had to go back 5 years before meu vakadikeva mai kina se na vei areas era curu mai kina o ratou na taukei ni qele, na vei fields, vei disciplines me ratou mai cakacaka kina i CQU, what are the qualifications. Au qai raica kina ni gauna au cakava tiko noqu vakadidike qo, ni se bera niu vola na strategy, ni levu ga vei iratou na Aboriginal and Torres Strait Islanders o ratou professional services, e? I ke dau kaci tu professional services. So era clerks, era administrators, se era student officers, e? So that category, levu ga vei ira mai tu na professional services category. Lailai sara era tiko vaka na as academics and researchers, to be in academia. So sa qai, au mai raica tiko ya 5 years back, au sa qai mai biuta vata na kena na data, kena analysis, e, meu sa mai analyze na data au tauri mai na va na yabaki, lima na yabaki sa oti. Sa cakava kece ya, sa qai rawa vei au meu sa qai tekivu meu volavola, meu vola na strategy ni First Nations Employment Strategy, koya sa cici tu nikua e CQU. O ratou sa tekivu vakayagataka tiko CQU. E talei vei au na strategy ya, baleta ni levu na gauna au sa dau dabe ga na computer, so na gauna sa sega ni kila se cava tale me biu, se me add-taki va vaka na strategy, sa dau levu na gauna au sa dau masu ga. Au lako tiko na computer, au raica tiko na computer, au sa veitaratara toka ga i cake, sa lako toka ga na masu. Me solia na Kalou na vuku, solia na Kalou na yalomatua, me solia na Kalou na idea e dodonu me biu. Io, qai mai raica ni sa mai oti na strategy. Dua na ka e talei vei au, dua vei ratou na ka e qai, au, well, I would say, like, it's downloaded. It is downloaded from God, from God. Baleta ni gauna mai biu, there has never any other strategy vaya in the whole of Australia for employment strategy in any university. So it was very different. Dui sa, dua tani sara, right? Io, na ka ko e, this particular idea, this, na ka au cakava, au raica ga na number of indigenous in every areas of, so we have areas in CQU, e tiko na areas. So raica ga na number of indigenous versus non-indigenous numbers, e? Oti au sa qai baleta ke dua na ka e vakaukauwataki kina na 3% parity, e? Kevaka in every area of Australia, at least 3% to be Aboriginal and Torres Strait. Au sa qai cakacakataka na dua na formula me rawa kina ni lako mai me rawa ni biu kina na parity, na 3% parity. So ko na 3% parity, so in every area, ko na strategy qo e tukuna sara tu ga vakamatata e vica me na dabe ena field qo, ena campus qo, me e vakamatata sara ga na kena, in a table form, e? So it is part, o koya part of this strategy. Ko au tukuna, au rawa ni tukuna that was just downloaded from above. Na gauna au caka strategy tiko kina. Io, qo sa marautaka, ra marautaka baleta ni ra rawa ni vakayagataka na strategy ya, me ra curu mai kina, ra taukei kina na vei areas ko era, ko e sega tu. Levu sara ga na area e zero tu. Io, ratou na non-indigenous, it can be 200, 300 plus. Qai mai sega tu yani era na taukei ni qele. So, io. Qo sa dabe tiko na strategy ya, e tukuna sara tiko ga vakamatata se na number of indigenous that needs to go in this area and in that area and in which campus. And so, qo sa sega na veiba, kevaka eratou tolu na dodonu me ratou dabe i Sydney University, Sydney campus, tiko tale ga neitou campus mai Sydney, ke tolu, according to that formula, ke tolu dodonu me dabe, sa sega tale na veiba, HR has to do that. Me vakadabera i kea e tolu academics, qai specifically academics, se researchers, ko na gap, e. So, io, au via vakamacalataka ga ya, baleta ni na noqu experience was very different, e? And au rawa ni tukuna eke au vakavinavinakataka na opportunity soli vei au, meu rawa ni cakava kina na employment strategy. Qo sa rua na project rau sa caka oti, sa lako tiko qo with almost 80% of work done on an education strategy. So again, I am relooking at what has happened and looking at the data, analyze, ni se bera ni volai, e. So sa volai tu vakaveimama, vo ga me na oti yani, me na qai soli tale ga yani me na vakayagataki e CQU. So ya tu na tolu na projects, gauna au tekivu kina e CQU, au mai tekivuna me ratou, io, mai tekivuna i ke, me rawa kina na, ni ra curu mai o ira na Aboriginal and Torres Strait Islanders, me ra mai cakacaka e university, me ra mai vuli, e, ena vei areas. So similarly, I'll have to do that for areas, e, the gaps, me laurai na gaps, na area me ra na curu mai kina. How, what's the percentage, e, na vei campuses cava. So, yeah, ena caka tale tiko ga ena education strategy. Yeah, so that's part of my, io, dua na part of my work, kena karua, kena karua beka na matai ko na veivakavulici na research methods, na write-up, so dau caka writing workshop, so me veivakavulici vei ira na taukei ni qele, na research students. Na nodra vola, na nodra chapters, e, na vei chapter keda, Doctor Karisi, iko na kila vinaka, e duidui na requirement for each chapter, e. E, vaka na PhD thesis. So, e duidui tale ga na ka meda biuta kina, se na skill applied to it. So, yeah, au vakavulici tiko vei ira na Aboriginal and Torres Strait Islander research students e tiko kina. Totoka sara ga. Isa, dua na ka era na marautaka ni nomu veivakatavulici tiko, na nomu cakava tiko na workshop vei ira, era na marau ni dua e tautauvata ga kei ira, dina ni o ni marama ni Viti se o ni marama ni Bua, ia o sa matataki keda kece tiko na itaukei ni vanua ena veiyasai vuravura, vaka tale ga kina qori na nomu sa lai gusudra tiko na taukei ni qele mai Australia. Au kila na tiki ni gauna oqo na via kaya beka na vukui keimami kece na vakarorogo tiko yani qo, dua na ka neimami marau. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ena nomu bula ni rawa mo laki vakayagataki ena vanua oqori o ni sa lai tiko kina, mo laki gusudra sara tiko ga na turaga marama ni Aborigine, vaka tale ga kina o ira na Torres Strait Islanders, me rawa ni dua me vosa na vukudra, totoka dina. Na noqu taro tarava au mai nanuma tiko, e tiko eso na nomu tatadra, na nomu vakanananu, me na dua tale ga na nomu rai vaka oqo vei keda beka na iTaukei, na cava beka nomu nanuma ena tikina ya? Vinaka Doctor Tarisi. Io, sa lalawataka tu mai dua na gauna balavu niu na lesu tale yani Viti. Au na lesu tale i Viti meu na lai vakayacora sara ga na ka au sa mai vulica, au sa mai cakava ena vanua levu qo Australia. Dau levu na gauna ni dau vukei ira tiko na taukei ni vanua i ke Australia, dau, na yaloqu e dau tagica tu ga me na dua na gauna meu na lesu tale yani Viti, meu na lai vakavulica tale se meu na lai cakacaka vata kei ira na levu na gone se ira na academics, era gone ni Viti, era gone ni taukei, me keimami lai cakacaka vata, collaboration, me keimami na vuli tale ga kina o iko Doctor Tarisi, me da na lai veitauriliga vata me vukei ira na noda gone ena cakacaka ni vadidike, ena vuli ni vadidike, kena baleta na vadidike, na nona ka o raica e vukea levu sara ga na veiyasana kece. Kevaka sa tiko vei iko na skill ni vadidike, na rawarawa sara ga mo na taro, mo na cakava qo, mo na saga mo vakavinakataka na veika e tu. Baleta ni sa tiko vei iko na kena skills, sa tiko vei iko na kena knowledge. So io, au na rawa ni va io, io kina Doctor Tarisi, e sa noqu dua ni rau lalawa balavu tu mai. Ena dua na gauna keirau na lesu tale me keirau lai yaga tale ina noda vanua. Vinaka. Sa totoka sara ga. Marautaka vakalevu na nomu wasea mai ya na employment strategy ya, e? Au taleitaka vakalevu ni sa biu vakaivola, when it's black and white. Sa na sega tale ni dua ena taroga tale vei iratou na HR mai Serene se na veivanua tiko kina na nomudou branches. Sa na tukuni sara ga mai le tolu me ratou na cakacaka i ke, sa koya sara ga ratou sa na vamuria, e? Sa totoka dina. Sa rauta mo ni tukuna mai ya ni duatani taudua na strategy o ni biuta mai vata kei ira kece na kena vo. Me vaka nomu tukuna tiko mai ya, e veidutaitaki vei na so tale na veitabana, 200 ira na beka na vavalagi. E sa qai na rai ni sa na dua vei iratou na taukei ni vanua, so na tabana e sega sara ga, zero. E saiva. Ia na ka au sa biuta mai qo, au taleitaka sara ga na nomu wasea mai ya na 3% parity. Ka au qai biuta vata kei na nomu strategy. Now it's written in black and white. Sa bau totoka sara ga. Me vaka na tukuna mai ya, e sa no one will question it. Sa na tukuna sara ga mai, it's in black and white. You have to employ one, two, three people to fit in into these roles, e? Isa, totoka vakaoti. Au mada ga, au lomasoli sara tu ga kevaka mo cakava e dua na vakadidike mai Viti, se na dua na ka me yaco mai Viti, au na lomasoli mo na tiki tale ga ni vakadidike ya. Baleta au dua na ka au dau taleitaka vakalevu na vakadidike, dua na ka vinaka na wili vola, dua na ka vinaka tale ga na wili vola kei na vakadidike, me vaka na ka au tukuna tiko mai ya. You can see the gaps. E? So when you see the gaps, e sara ga qai curu mai kina na noda vakadidike me rawa ni yaco na veisau. Me yaco na veisau ya me na vinaka vei ira na lewe ni vanua, e? O, sa kamikamica dina na veitalanoa oqo. Lelevu sara era vakabula tiko mai qo. Wilika mada ni qo na yaca o, isa, o Alisi Vakalala, Jone Batiwale, eratou na lala mai USP. Vinaka, Isikeli Cokanasiga, vinaka vakalevu. So tale beka ga na wekamuni, o ni ra vakabula tiko mai qo, o Esita Uluina Saravi, au kila drau veitavaleni beka, totoka, totoka vakaoti. Vei kemuni na veiwekani mai Bua, vata kei Yasawa, E dodonu mo ni marau, mo ni cibi ena siga nikua. E ni dua vei ira na nomuni gone sa lai ogaoga tu ena vuku ni vakadidike, ena lailai yaga tale yani ena noda vanua mai Viti. Vinaka. Ia, na taro tale tarava au via taroga tiko me baleta na nomu ituvatuva ka, e? Sa o ni vakamacalataka rawa mai ya na nomu sema i Viti, ia, cava tale beka na nomu ituvatuva e tiko qo e matamuni ena vuku ni nomu cakacaka, so tale beka na vakadidike o cakava tiko. Rawa ni wasea mada vei keda. Vinaka, vinaka Doctor Tarisi. Dua na research project keitou se qai tekivuna ga qo, it's a longitudinal study, e? Ena taura tiko na yabaki 3 se 5, e? Na vakadidike qo me baleti ira na, o ira sa ra graduate, o ira sa ra vuli oti ena CQU, me ra qai lako me ra lai cakacaka yani ena veitabana eso, e, ni cakacaka. Me na ka keitou via raica na transferable of skills, e? Na veika era mai vulica e CQU, era rawa ni ra lako beka me ra lai transfer taka se apply taka ena veitabana ni cakacaka e tu, se dodonu me keitou mai veisautaka tale eso na ka era na curriculum ko ra vakavulici tiko kina me rawa ni rau veiraurau kei na demand se na cava e tiko, e demand ni industry, e, se na market. So, ya dua na vei ratou na focus qo, vakatabakidua vei ratou na itaukei ni vanua, e. So, na nodra lako yani me ra lai cakacaka, na nodra transferable of skills, na ka ra lai apply taka na vanua ni cakacaka, e donu tiko beka se effective beka na ka ra lai vulica, ka ra vulica mai CQU, na qai lako me ra lai cakava na nodra cakacaka, se they're starting from scratch. And, you know, na ka ra mai vulica e sega ni veiraurau kei na ka era lai cakava na veitabana ni cakacaka eso. So, ya dua na vakadidike keitou collaborate kina o yau vata kei ratou vica tale na researchers, na o ratou taukei ni vanua. Keitou, ena vaka ga au tukuna, it's a longitudinal study. So, ya dua vei ira na ka na sa na cakava, io, keitou na collaborate kina vata kei ratou other researchers, e. Kena karua, o yau as an academic, o yau supervise taka tale tiko ga e vica na PhD students. So, and I'm supervising some masters with research. Io, vakavinavinaka ni o ira au supervise taki ira, dua e lako mai Vietnam, dua e Torres Strait Islander, e, o ira au supervise taki ira tiko, e, na nodra PhD journey. So, and that continues. Veiyabaki ena toso cake tiko ga na naba ni gonevuli ko na supervise taki ira tiko, it's apart from na cakacaka e cakava tiko. So, na noqu navunavu ga, e mada ga au vakasamataka tiko dina ni tukuna ni na dua na gauna, lesu tale yani i Viti me lai vakayacori na vakatavuvuli ni vakadidike kei na veika au mai vulica, au mai cakava tiko i CQU. Dua tale ga na ka au dau raica tiko vei keitou i CQU, e vakabibitaki sara ga na indigenization of the curriculum, e. So, au sega mada ni kila kevaka sa yaco tiko ya ena FNU se USP, koya na vei courses kece, na vei program of study kece e vakayacori tiko e CQU, the curriculum is also indigenized. So that course will also, you know, have an indigenous element in it, e. So, ia, me rawa ni vukei ira kina o ira na lewe ni, na taukei ni vanua ni ra curu mai, me ra rawa ni ra raica ni qo e applicable tale ga vei ira. Na course au mai cakava qo, e rawa tale ga meu na lesu tale, meu na lai cakava vei ira na noqu na noqu mob, se o ira na noqu, era dau tukuna na noqu mob, e. Ena gauna mai muri ni sa na oti na noqu vuli. So dua na ka e vakabibitaki kina indigenization of the curriculum with va na university na CQU, e. O yau mada ga au raica na kena caka baleta ni gauna e caka kina dua na curriculum ya, o yau a lai tiko tale ga kina as part of that committee me indigenize taki kina na curriculum se that particular course. It was an environmental course. Gauna era raica kina na waterways, era raica kina o ira na land, na qele, na wai. Era tekivu me sa, me na qele, na kena maroroi beka na qele. So na cava na vuku, e, se the indigenous knowledge, ni kena na tukuna na vuku ni vanua, e, e tu me rawa ni yaco kina se me mai maintain taki, e, kina na qele. Vakatale kina na waterways, e. Dua na ka au lai vulica gauna au tiko kina na komiti qo, na keitou cakava kina na indigenous of this particular course. Au raica na so levu na gauna na waterways, e, na kena vadrodroi na wai. Tiko na iwalewale ni kena caka, tiko na the indigenous knowledge, e, the indigenous way of being or way of doing. Era dau cakava tu mai na noda qase, e, vakatale kina o ratou na taukei ni vanua ke. Ko e dodonu me sa introduce taki mai qo, me ra rawa ni mai ra vulica na Aboriginal kei na Torres Strait Islanders i ke mada ga, ni era vulica na ka vavalagi, which is mainstream, era vulica tale ga na ka me baleti ira. So, veici ruarua, you know, in that way, e. So dua na ka e bolebole kina na yaloqu ni ke sa rawa ni caka i ke, rawa ni caka vei keda. Rawa sara ga ni caka vei keda me lai indigenize taki na noda curriculum, na courses, ena vei university, e, FNU kei USP. Kena ikarua na indigenous research method ko tou a veitalanoataka tiko ya, e. So it's na epistemology, e, na vuku ni vanua, the way of being, the way of knowing, our way of being, our way of knowing, our knowledge, e. And how do we, na protocols, na itovo ni research, kevaka da via lako, me da lako na koro, me da lai caka research na koro, sega ni da lako tu ga yani vakaveitalia, tiko na kena, na iwalewale, na kena itovo, na protocol that we need to follow, me da lai vakadidike na koro, e. So na ka kece ya e vakavulici tiko vei ira na taukei ni vanua i ke, i CQU, e, on research. Sega wale ga ni o ira na gonevuli, e vakavulici tale ga o ira na supervise taki ira na gonevuli, baleta ni levu na supervisors o ira non-indigenous, era kai valagi. Levu vei ira era sega ni rawa ni ciqoma na way of being, way of doing, na ancestral knowledges, e. So ka keitou sa cakava na academy, keitou tiko tale ga na neitou session vei ira na supervisors, vei ira na professors, vei ira na doctors, me keitou vakavulici ira that this is, if there's a choice, kevaka era vinakata na gonevuli to do indigenous research method in their research, you have to be open to it. You yourself as a supervisor, mo kila tiko that this is an option, this is a world view, e? But then there's many world views. So this is also a world view that needs to be recognized. So, era veika keitou, mada ga, dua na ka au vakasamataka tiko, dua na ka ya au via lako tale i Viti, mo lai tiki ni, you know, ni to be part of that, e? Me lai vakavulici vei ira na noda gone, vei ira ra caka research tiko. So na gauna era nanuma ga, o yau me caka PhD ga se meu caka masters, meu qai caka research. Keitou, o dua tale ga na lalawa tale ga ya i ke, o na graduate certificate in research. O ira ra lako sara ga mai, it can be o ira degree of any discipline. Kevaka ra via vulica na research alone, there's a pathway, na yacana na graduate certificate in research. So o ira ra lako mai, era mai vulica sara ga na vadidike, na walewale ni vadidike, na methods, na analysis, kece kece qo. Me qai rawa me ra lesu tale na veitabana ni cakacaka era tu kina me ra lai me ra lai cakava, to apply that, to become effective. So, kila vaka tou, na gauna qo, na levu na ka e yaco tiko na noda vanua, me baleta na Bill 17 qo, levu sara na veitalanoa eda veitalanoataka kina. O yau na noqu nanuma ga, o ira na keda na iTaukei, keda na gone Viti, kevaka whatever discipline, o ira na vakadidike, mo rawa ni lesu tale, mo lai rawa ni vakadikeva na vanua, na yasana cava o lako mai kina, cava tu mai kina. Lesu tale mo lai yaga na kena vakadikevi na qele, kena vakadikevi na cava ga e tiko, na problem is this, na issues era tiko mai na koro, tiko mai na noda yasana, levu sara. Keda da na lai yaga lesu tale na noda dui yasana, na noda dui koro. Ia ni da sa da mai vulica vinaka na walewale ni vakadidike. So, e mada ga dua na ka ya au via, au kila Doctor Tarisi will definitely collaborate on that. Me kau lesu tale i Viti me na lai vakavulici vei ira na noda gone, vei ira na iTaukei. Levu na gauna keda sa dau rai tu ga vakalekaleka, da rai balavu se balavu na ilakolako oqo. Na research, ni da cakava na research, e answer-taka a lot of issues, a lot of problems. Ko na ka sa mai yaco tu oqo, it is an issue, it is a national issue. E tarai keda sara vakalevu na iTaukei, na kawa iTaukei, baleta ni a valati na vanua, a valati na iqoliqoli. Io, na cava eda na rawa ni cakava kina? E a gauna na vinaka kina na research, baleta ni da mai vulica na research, keda na mai lesu tale, na mai vakadikeva vinaka na strategies, na ka e caka tiko, na kena iwalewale, e rawa vakacava me na veisau oqo, me na lai vinaka kina vei keda na iTaukei vata kei ira era bera mai. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na tikina ya. E dua dina na ka vinaka na vakadidike, ko gona kina au na wasea tiko kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena vuku ni veika o ni sa cavuta tiko mai ya, na ka e yaco tiko mai i Viti ena gauna oqo. O vei keda sara ga na sa vakoroi, vei ira na vakoroi tiko ni lawa, levu sara va matanivola tiko ena history, politics, ena veilesoni tale eso. Oqo sa kena gauna sara ga meda veitaratara vei ira na noda mai na koro, e levu era lomatarotaro tu na gauna oqo. E levu era sega tu beka ni ra kila na cava na ibalebale ni veisau e yaco tiko oqo. Taura mada koya na Bill 17 koya lako tiko oqo. Kevaka meda qai wasea sara ena noda vosa ni vanua, sa na qai matata sara vei ira, e. Dua na gone yalewa sa qai cavuta tiko ga nikua, Semai Malagilagi, gone yalewa ni Tamavua-o-Koro. E kaci sara tiko ga o koya na ivolamata, sa tukuna o koya, kerekere vei kemuni na gone na 14 na veiyasana mai Viti. Kerekere me, kevaka e vuqa vei kemuni ni sa wilika na Bill number 17, kerekere mo ni biuta sara ga ena nomuni vosa ka wasea yani vei ira na tiko mai na koro kei na veikoro veitauni beka. Era sega tiko beka ni matata vei ira na cava e tiko vei na lawa tu koya e biu mai qo, e. Au vakavinavinakataka sara ga na nomu vakatutu ya kei na vakadidike me levu noda wilivola, levu noda vakatataro, ka da wasea tale ga yani na veika eda kunea ena vuku ni noda vakadidike. Au marautaka sara ga ya na veika o ni wasea. Vuqa sara tiko era vakarorogo tiko mai qo, era gone iTaukei, cava mada nomu ivakasala vei ira? E vuqa eso era vinakata tiko beka mera cakava nodra masters, era via cakava na nodra PhD, se era vinakata beka ga mera tomana tale beka na vuli cava ga, certificate beka se diploma. Dua mada nomu vosa ni vakasala vei ira. Vinaka, Doctor Tarisi. Vei kemuni ga na vakarorogo tiko, dua na ka levu au dau wasea, ya na motivation. Na motivation, na uqeuqe mo via vuli. Levu na gauna keda sa dau raica, sa na dau via lai vuli. Ia gauna ga sa lai sega beka ni rawa, sega beka ni successful, e, na noda application ni scholarship se ni offer of university, e. Sa vaka sa da mai yaco tu ga i kea. Au vakasamataka na gauna au tekivu kina noqu sasaga, niu sa vinakata, sa bolebole na yaloqu niu sa via lai vuli mo lai caka masters. Veiyabaki au dau biuta na noqu application vei na scholarship. Biu na application, reject mai. But kere, yabaki tarava, baci lako na application, baci reject. Lako na application, reject. Vica na yabaki, vica tiko mai na yabaki na kena vaka tiko mai ya, ia sega vakadua niu yalolailai kina. Au kila tu ga na dua na gauna au na lako meu lai cakava na noqu vuli masters. So sa qai yaco sara ga kina me dua na gauna sa oti na veiyabaki na kena dau rejecting mai na noqu application, sa qai dua na yabaki ya sa qai through, sa qai rawa kina me soli vei au na scholarship meu lako i cakava na noqu masters with research. Ia dua na ka au via tukuna me baleta na noda via lai vuli na vuli torocake. E dua tale ga na ka oqo keitou dau wasea vakalevu vei iratou na tata ni vanua i ke. Mo kila rawa tiko na gap. Mo sa se na gap e tiko me rawa ni o contribute lesu tale ki na the world of knowledge, e. Kena ikarua, mo contribute lesu tale ki na nomu vanua. So me vaka keda, e levu keda, keda lako mai na veimataqali discipline. Io, na nomu discipline, kua ni nanuma mo sa caka voli ga na nomu discipline, your speciality. Iko rawa sara ga ni vulica tale e dua na ka vou mo qai lai specialize i kea. Au tukuna tiko baleta ni o yau a degree mai, noqu matai ni degree na history politics. Au qai mai caka human resource management or management. Ena gauna sara ga tou veitalanoa tiko qo, dua tale tiko na vuli au cakava tiko, ya na ka ni social work and mental health, e. So e levu na gauna e vinaka meda kua ga ni specialize in one. Kevaka sa da specialize in one field, it is good, but e vinaka tale ga meda, you know, be multidisciplinary, e, so to speak. Me rawa ni o effective na veiyasana kece. So au kila tiko vei au dua na vuli au cakava tiko qo, ya na ka ni social work. But e ke Australia, e dua na area, e dua na area e rabailevu, na area in demand right now, e, i Australia na social work. E lailai tiko ira era vakatavulica na social work. So social work to do with mental health, to do with, tiko tale ga kina na framework vei ratou na taukei ni vanua. So na ka au via tukuna tiko i ke, you know, don't just limit yourself to one area. You can leave that area and move to another area, have multiple areas. Mo vuli kina, mo vulica, mo lako mo lai vulica, baleta mo lesu mai, you can be effective in several areas, not only in one area. Ya na ka ga au via tukuna vei keda, kena karua, kua ni guce, continue to apply for scholarship, continue any scholarship, put it in my application, continue to knock on those doors vei ira na university, kua vakadua ni yalolailai, ena dua ga na gauna ena tadola mai. Vata kena katolu beka ga, encourage keda meda wili vola vakalevu, e, wide reading, levu na noda wili vola, levu na gauna sa da wili tu ga na Facebook, e. Io, gauna qo me sa enlarge taki, e, me vakalevutaki na ka eda wilika, e, kua ga ni Facebook ga se newspaper se gossip magazine, e. Read widely, e. Au vakasamataka tiko ni na journals. Noqu vuli mai, au kila mai na University ni Ceva ni Pasifika, Doctor Tarisi, na rawa ni kila, da sega soti sara ni da dau wilika tu na journal articles, e. Io, na journal articles, kevaka iko via lako mo lai caka masters with research, PhD, se graduate certificate in research, qo dua na area mo na really, mo na saga, mo na taleitaka na wilika na journals, e. Vakamatautaki iko, e, familiarize yourself with reading the journals. And kua ga ni reading and summarizing the journals, but be critical, e. Levu na gauna iko na wilika tiko, have, you know, with deep understanding and be critical. Why is so and so saying this? And why so and so saying, what about that? E? Me vaka tu ya, e? So, levu nomu taro, kua ni maduataka na taro, taro e vinaka, baleta ena vukei iko mo ni levu tiko nomu taro, iko sa na saga tiko iko mo cakava so na vakadidike me rawa ni sau ni taro. Me rawa ni sauma kina na taro iko vakataroga tiko ya, e? E sega ni qai depend tale vei cei se cei, baleta ni sa da tiko vei keda na skills and the knowledge, sa rawa sara ga ni da cakava tiko na vakadidike kei na, io, me da rawa ni sauma kina na taro eda taroga tiko. So, Io, koya beka ga ya, Doctor Tarisi. Totoka sara ga, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na vinakata tiko mo ni na tomana tale na nomuni vuli, ni sa rogoca na ka sa tukuna mai o Doctor Lorraine, kua na sorokoso, tukituki tiko ga, au kila na lako vata mai na tiki ni Vola Tabu ya, e tukituki ka na dola. Kevaka e tukituki sega tiko ni dola, tomana tiko na nomu tukituki. Ena yaco dua na gauna, ena tadola mai na matanikatuba ya. Kena ikatolu, me levu noda wili vola, e? Levu ni wili vola, na levu ga ni vola wilika, wili kina na journal articles, ena vukea sara ga vakalevu me titobu na nomu rai, dua dina na ulutaga vinaka au tukuna mai ya, critical thinking, e? Critical thinking, kena ibalebale o na vakalewa na ka o wilika tiko, e? Ni o wilika vaqo na tukuna sa, na turaga qo e tukuna tiko qo, io ka qo tukuna qo, na cava na vuna? Baleta e tiko na vuna. Kevaka o na vataroga na vatataro ya, o na qai kila kina sa dina. Oi, sa rauta me tukuna tiko ka qo, qo, baleta qo. O na qai semasemata mai ya na veiulutaga kece. Sa totoka dina. Au sa marautaka dina na veitalanoa nikua. Dua na ka na noqu vakanuinui tiko mai na veitalanoa nikua, Doctor Lorraine, au sa kaya tiko mai na talanoa nikua na wararasa dina. Totoka vakaoti, au kila ra sema tiko mai qo na gonevuli mai Jasper. Vei kemuni kece na vuli oti mai Jasper Williams High School. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai kei na veitokoni tiko vei dua na nomudou old girl. Vavinavinaka kina ni seleti o koya na nona gauna nikua me mai veivakayaloqaqataki vei keda, e? Totoka dina na nomu vosa ni veivakauqeti, vei kemuni kece na veiwekani mai Bua, vaka tale ga kina mai Yasawa, eda marautaka tiko ni tiko dua na nomudou gone e sa mai sauva tiko eso na isausau, eda marautaka kina na lewe i Viti, ni sa lai matataki keda tiko o koya ena matanitu levu o Australia. Ia ni sa na mai cava oqo na nodaru veitalanoa, e tiko beka eso o na vinakata mo vakabula vei ira se o vakavinavinaka vei ira, eso sa cavuta tiko mai na nodaru veitalanoa sa totoka dina sara ya. Qo sa kena gauna mo vakabula se cakava kina nomu vakavinavinaka me mai cava kina na nodaru veitalanoa. Vinaka, vinaka Doctor Tarisi. Au via vakabula ga yani vei ratou na wekaqu, vei ratou noqu matavuvale mai Lautoka, wili kina na marama tinaqu, vakarorogo tiko mai, vata kei ratou na taciqu, dou bula, vinaka vakalevu na veisusu lagilagi, vinaka vakalevu na dauloloma, veivakavulici, e liutaki ga na bula vua na Kalou. Au via turaga na gauna vinaka qo meu vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na noqu a susugi mai, dina ni susugi dravudravua, susugi e sega beka ni maucokona. Ia sa mai yaco meu mai tu dua na vatagedegede meu rawa ni dolea lesu tale na veisusu se na e a caka mai vei au. Au via turaga na gauna vinaka qo meu vakavinavinaka kina ena loma ni vale, vinaka vakalevu. Vata kei kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai, mai Yasawa, mai Bua, mai Ovea, mai, io, veivanua cava ga ni vakarorogo mai kina na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veitokoni, vinaka vakalevu na yalosavu ena nomuni veivuke, ena noqu susugi cake mai, ena noqu vuli, ena yacova dua na vakatagedegede au sa tu kina nikua. Vakavinavinaka tale ga vei kemudou na Jasper, vinaka vakalevu na Jasper Old Girls, na veitokani vinaka, na vuli au a caka, e caka mai Jasper, me rawa me mai tu yani kina qo ena dua na vanua, na vanua Australia, rawa ni mai matataki keda kece tu na vanua oqo. Solia ga kina, solia lesu tale na lagilagi, na cecere, na veika kece ena mai yaco vua na noda Kalou vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Doctor Lorraine Tulele, na nomu mai vakamacala vei keimami nikua. Vica nomu gonevuli qo, gonevuli o Isimeli Vunisa, nomu gonevuli mai Ba, mai na FIT, vakavinavinaka tiko mai qo o koya. Isa, vola toka mai qo o koya. Vinaka Doctor Tulele, noqu HR lecturer mai FIT Ba campus na 1994. Isa, can still remember those days. She's an elegant madam. Isa, raica, totoka, totoka vakaoti, e. Raica qo na nomu cakacaka, Doctor Lorraine, era na sega nomu vinaka tiko ga na nomu gone vuli, da vakavinavinaka kina na veisusu lagilagi yaco vei kemuni, me yacova na nomu cakacaka wavoki na veiyasai Viti, ka nomu gole yani Australia, o se nanumi ira tiko ga na liga ni veisusu ena vanua kece o gole kina. Vinaka vakalevu sara Doctor Tulele, au nuitaka tu qo siga ga ni kena matai otioti ni daru veitalanoa, au na nuitaka kevaka o na tukutuku tale na nomu matanikatuba, au nuitaka ni o na vakaio tale, me daru mai veitalanoa tale ena noqu ivakavata. Sa donu, donu vinaka Doctor Tarisi, vinaka vakalevu, loloma yani. Vinaka vakalevu sara. Loloma sara vakalevu vei iratou na veitamani, vei rau na gone, vakanuinui vinaka na nomudou tosotoso ni vo ni yabaki sa vo, na vo ni vula sa vo ena loma ni yabaki, me yacova tale na gauna ka tarava, sa vakamoce tiko yani vei kemudou taucoko sara mai Queensland. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka. Moce mada. Moce. Isa, vinaka. Vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai, eda marautaka vakalevu na veitalanoa kei Doctor Lorraine Tulele, marautaki sara marama ni Bua, vasu ni Yasawa. Da vakabula sara tiko ki Nabukeru, na yanuyanu Nabukeru, na mai Yasawa, na koro beka o Tamusua, e? E vakamacalataka tiko o koya na veivanua kece mai Sawa i Lau, sema tale tiko ga o koya i Ovea, Bau, Tailevu. Vaka tale ga kina na nona koro mai Tavea, mai Bua, ia sema tale tiko ga o koya ina yanuyanu o Galoa mai Bua. Vinaka vakalevu, Doctor Tulele, na nomu solia na nomu gauna, o mai bula mai keimami ena siga nikua, keimami taleitaka na nomu vakamacala, e matata, e vu sara ga mai na yalomu mai loma, o wasea na dredre o sotava ena vuku ni nomu mai lutu nomu vuli, so na gauna sega ni soli tu na scholarship, o tomana, o sega ni yalolailai. Volavola tiko ga, volavola tiko ga. Ke dua na ka eda vulica vei koya ena siga nikua, kevaka o vola kerekere yani qai volai mai na sega, kua ni yalolailai, kua ni sorokoso. Taura na ivola ya, biuta ena dua na file, volavola tale, volavola tale. Kevaka reject tale mai, taura na ivola ya, maroroya, volavola tale. Na ka sara ga e cakava o Doctor Tulele. Sega vakadua ni yalolailai me yacova sara ga na gauna me ratou sa vakaio kina na Fijian Affairs Board ena gauna ya, ena kena soli na scholarship me gole Australia. Da marautaka ena nona cakacaka, ena nona laki vukei ira vakalevu na taukei ni qele mai Australia, o ira na Aborigines kei ira tale ga na Torres Strait Islanders. Ia da marautaka ni sega ni guilecavi Viti o koya, e tiko ga na nona vakanananu ena vuku ni nona caka vuli kei na veivakatavulici ena Central Queensland University mai Queensland. E gadreva tiko o koya me na solia lesu tale se dolea lesu tale na veivuke ya ki na noda vanua mai Viti. Sa koya ga ya na noda itakitaki ena yakavi vinaka nikua, da marautaka ni solia na nona gauna o Doctor Tulele, me mai tiki ni noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni taucoko, au nuitaka ni oni na sema mai ena noda veitalanoa ena siga ni mataka, e dua na marama ni Hawaii, e dau kesa masi, nodratou masi ni Hawaii. Keirau na veitalanoa tiko ni mataka, kena vo tale ni siga, na siga Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu, e tiko tale na noda vulagi era gole tiko mai me da mai veitalanoa ni baleta na ulutaga ni o ira na wekada mai Kioa, o ira era sema tiko i Tuvalu, vaka tale ga kina o ira na wekada mai Rabi, ko era sema tiko ki Qilivati. Sa vica na vulagi era sa sureti tiko sara na gole mai me da mai veitalanoa. Ia na Siga Tabu, ena 7 na kaloko na Siga Tabu oqo, ena mai noda vulagi tale tiko kina o Vuniwai Paul Qereti ena vuku ni vosa vakaKioa kei na vosa vakaRabi. Eda marautaka ni na gole tale mai o Vuniwai Paul Qereti me na mai noda vulagi tale o koya na Siga Tabu ena 7 na kaloko. Ena qai biuta yani na tiki ni gauna, tiki ni siga kei na aua ena ratou na mai vosa tiko kina na noda vulagi. O Doctor Rosi Lagi ena siga Lotulevu, o Doctor Katerina Teiwa ena siga Vakaraubuka, o Doctor Paulo Vanualailai ena siga Vakarauwai, kei Professor Tito Vanualailai ena Siga Tabu. Vaka tale ga kina o Vuniwai Paul Qereti ena Siga Tabu ena 7 na kaloko. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena macawa kecekece oqo. Au kila ni levu na ka yaco tiko mai Viti, au nuitaka ni da na wili vola vakalevu, da vakatataro vei keda na sa vuli, da vakaivola, kerekere sara ga meda wasea yani na noda kila ka ki vei ira na wekada ena noda veidela ni yavu, me rawa ni ra kila na cava e yaco tiko ena veika e yaco tiko qo mai Viti. Na levu ga ni noda wili vola, na levu ni noda kila na veika e yaco tiko qo, ka da wasea yani vei ira na wekada me rawa ni kila cava sara mada e yaco tiko. Na cava e tiko beka na tiki ni veva ya, ko na bill number 17. Na cava na kena, na cava na yaco vei keda kevaka ena ciqomi na lawa qo. Na cava na yaco vei keda kevaka e sega ni ciqomi na lawa qo. Raica ya, e na taro kece koya tukuna tiko mai o Doctor Tulele. You have to learn to ask questions. Na levu ga ni noda taro, na levu ni ka eda na kila. Sa vakamoce sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara. Jone Batiwale, dou bula vinaka mai Naisausau, bula vinaka Alisi Vakalala mai USP, Sera Tabakau, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na siga vinaka nikua. Jacqueline Ma, dou bula vinaka, Loselini Momo, Mary TK, Esita Uli Nasaravi, totoka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, vinaka vakalevu na veitokoni tiko ena veimacawa ena noda dau veitalanoa tiko ena ivatavata qo ni Talanoa i Doctor T. Kerea tale tiko ga ni mo ni subscribe ena noqu YouTube channel. Kevaka o ni se bera tiko ni subscribe, ni subscribe. Sega ni saumi na subscription. Ni gole ga, ni tabaka ga na vakasaribariba ni subscribe, ni qai vola kina na yacamuni, mo ni rawa ni lewena na noqu subscribers ni noqu YouTube channel. Vinaka tale ga vakalevu na nomuni sema tiko mai na noqu Facebook page, vaka tale ga kina na noqu Instagram. Ena biu tiko yani eso na ulutaga ni veika vakavuli, vakadidike ena noqu ivatavata qo ena loma ni siga sa vo tiko e matada ena vula icukicuki. Eda marautaka tiko kina na vula kei Rewa, ia qo sa na gade yani Rabi kei Kioa ena macawa qo. Vinaka vakalevu sara, dou bula vinaka mai Sydney, bula vinaka mai Queensland, dou bula vinaka mai Melbourne, dou bula mai Perth, bula vinaka tale ga mai Northern Territories, mai Darwin, dou bula vinaka na sema tiko ena vanua kece Australia ena siga nikua. Sa vakamoce tiko yani, vinaka vakalevu na veitokoni kei na sema tiko mai ena noda porokaramu qo ni vuli kei na noda porokaramu ni veiwasei. Ni moce, ni moce toka mada.